Haino hai khoroksa police constable bai lama kasowi romphre somphre khlaijakha khoroksa hamjwk. Patimungni yagulo Belonia thanao khlaijakha police constable Jiten Uchoini mungwi FIR. Abo hai kheno hamjwkni bupha bai thapra rwjakmani bagwi hamjwkni buphani mungwi bo FIR khlaikha police constable Jiten Uchoi. Chuwak nungwi khoroksa hamjwkno lama kasowi khoroksa police constable ni yago romphre somphre khlaijakmani patimungno kitingwi tungphlajak Beloniani Sorot Chandra Uchaipara. Sangrong salo bwsajwkni tuition paiwi nogo kiphilmani lamao Jiten Uchoi mungwi khoroksa police constable a hamjwkno lama kasowi hamjago hwnwi samani logi logi tongmung sitra tongnani bagwi logi sanmani kok silsamung. Patimungni yagulo buphano phone khlaiwi sahorkha o hamjwk. Aboni yagulo patimung thaio hamjwkni bupha phaiwi Jiten Uchoi khoroksa police constable no thapra rwmani koktwma. Phiyaba hamjwkni bupha bai thapra rwjakmani yagulo Belonia thanao thangwi hamjwkni buphani mungwi FIR khlaikha Jiten Uchoi mungwi o police constable. Aboni yagulo sangrong sal horo police constable Jiten Uchoini mungwi bo Belonia bwrwi thanao FIR khlaikha romphre somphre khlaijaknai a hamjwk. Bironika Uchai. বাড়ি? শরৎচন্দ্র পাড়া। কি হয়েছে ঘটনা? আবুরে নিয়ে আমি টিউশনি শেষ করে আবুরে নিয়ে যাইতে সময় রাস্তাতে জিতেন উচাই মদ খাইয়া আমারে বিভিন্ন রকমের প্রস্তাব দিতে থাকছে। তো আমি বাধা করছে, তাই আমার শরীরে বিভিন্ন রকমের কাজ করছে। তো এই সময় আমি বাবুরে ফোন করছে, বাবু যাইয়া তারে দুই থাপ্পড় মারছে। ফের? তাইও কেস করছে, তে আমিও আইছি তার নামে কেস করতে। হের বাড়ি কোন জায়গাতে, জিতেন উচার? হের বাড়িও শরৎচন্দ্র পাড়া। কি করে সে? সে পুলিশ চাকরি করে। Khaknwi bwkhakni no kok silsamung manmani yagulo patimungno chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Phiyaba koktwma swijakmani jora twi romjakyakho hamjwkno lama kasowi romphre somphre khlainai police constable Jiten Uchoi. Bureau Report, Chini Khorang.